Een Pastor, dee wia opp een Launt bie eene Grupp Buaren enjelot, dee wullen doa een extra Fast han aus Buaren en Daytona. Soo wullen see aula toop Meddach äten, un dan fruach hee dän Bua, doa wua daut Fast dan wia: "Wurscht du kjennen bäden fa daut Äten?" Un dis Bua, dee sajcht: "Jo, kjeen Problem." Un dan fangt hee sien Jebäd foljend aun: "Leewa Gott, mie schmakjt Mäl, reiwet Mäl äten nich scheen. Ekj mach uk nich hia dikje Malkj ooda sure Malkj. Un daut Eelj bloos to drinkjen, daut schmakjt mie nich scheen." De Pastor, dee kjikjt een bät opp un waut es dit fa een Jebäd? Waut hee aula sajcht, waut am nich jefelt aum Jebäd. Soo haft hee eene gaunze Rieej Sachen, waut hee sajcht, waut am nich scheen schmakjt. Un dan sajcht hee: "Oba leewa Gott, wan daut aula de rajchte Mischunk haft un eene scheene Tort rutkjemt, daut schmakjt mie soo sea scheen. Un ekj dank die fa aul dit, waut hia reed jemoakt es vondoag met de rajchte Mischunk." Soo, toolatst haud daut een Senn, daut Jebäd, oba aum Aunfank ekj soo: "Waut es dit fa een komischet Jebäd? Woo kaun maun soo daut bäden?" En ons Läwen jeft daut jieda Dach maunche Jefeelen un maunche Situationen, dee sea scheen schmakjen un aundre, dee sea schlajcht schmakjen. Un wan wie daut Mäl schwind äten, ea daut reed jemoakt es fa de Tort, es daut sea leicht, daut wie Sachen äten un sajen: "Daut schmakjt nich scheen. Wua es Gott en aul disem?" Jieda Dach haft veleicht eent Jefeelen, dee die nich jefaulen, ooda een aundre, waut die sea jefaulen. Oba wan wie dit too schwind aula sajen: "Dit mott nich un dit mott", un too schwind dit bewieeten aula, hia wia Gott nich doabie, dan komen wie doatoo, daut foaken eent waut bie de Tort fält. Gott weet, woo de baste Tort jemoakt mott fa dien Läwen un derch dien Läwen fa aundre Menschen. Sea foaken, wan wie twasich sent: "Nu mott ekj. Mie deent, wan de Malkj noch sua es. Mie deent, wan et bloos reiwet Mäl es. Ekj well nu, ekj well nich wachten." Un soo väle Menschen han een gaunzet Läwen met reiwet Mäl tofräd sennen ooda met Eelj tofräd sennen un niemols eene scheene emotionelle Tort han, wiels dee emma too bosich sent, nich opp daut wachten, waut Gott fa dän väabereit haft em Läwen. De Bibel rät ons von däm Deel uk, daut jeft eene Grupp Menschen, dee kjrieen eene scheene Mischunk aun aul dee Sachen, uk doa, wua daut nich een Senn haft. Un waut fa Grupp Menschen es daut? Daut sajcht nich aule Christen, nich aule goode Menschen. En Reema Kapitel 8, Varsch 24 beschrift daut dee Sort Menschen, dee sajcht daut: "Wie weeten oba, daut aul dee, dee waut Gott leewen, aule Dinja toom Basten deenen, dan dee no sienem Väasauz beroopen sent." Aulsoo, waut fa Sort Menschen? Dee Menschen, waut Gott leewen. Froag es: Leefst du Gott? Wan du Gott leefst, dan woat doa uk eent von Mälklompes jäwen un Eelj un sure Malkj un soo waut. Un daut woat eent fa toop jemischt en daut Tort, je nodäm waut fa Tort daut dan jeft. Oba wan wie too bosich sent, aules nu, nu mott daut jeräajelt, dit mott jekjläat sennen, wan nu, Gott leest daut nu, un enne Städ sien Wellen fodren, daut hee daut rechtich mischen deit un hee daut rechtich backen. Wan dit aula toop noch jebackt woat, dan woat daut heet un daut kaun je nich sennen. Daut mott nich soo daut. Wie han foaken eene Secht, dee nich Gottes Secht es. Un Gott haft ons soo leef, wan wie am leewen, dan mucht hee daut Baste fa die. Oba deswäajen es daut foaken met Jeduld. Ekj weet nich, waut dit waut vondoag es, waut mie passieet, oba ekj sie bereit, no Gottes Wellen to horchen un daut to doonen, waut hee well, daut hee de baste Tort fa mien Läwen moaken kaun.